Oh, malih sik né. Oh, iya, ada penambang wijan. Tambang wijan malih siki. Sing jelék. Gusti Patih Baskara Maguna. Béh, oh, iya. Lalang nangkil, Beli. Yén beli tau kan énggal-énggal nangkil to. Sawiréh ya. Énggal, Beli. Yén iraga parek ajak lagu kok sing mungkin natas-natas ngelawan-ngelawan sisian-sisian wali ngateng ya. Terus saja, Beli. Sing inget jelas. Tawang ci puriné. Sing tawang, Beli. Nah, begitu tuh. Oke. Barang-barang alih-alih tuh. Nah, ini Pak. Nah, tuh. Oh, mara inget, Dut. Nah, salba ada Candi Bentar. Candi Bentar, oh, misi nasiani. Misi jani apa né, Dut? Oh, misi umbul-umbul barak. Tedung poleng. Né, masih ada lén Karang Pepatih, dané Gusti Patih Baskara Maguna. Oh, né Karang Pepatih tadi. Oh, Dut. Jani, Dut. Lang tagil, Dut. Gusti. Gusti Patih. Gusti Patih Baskara Maguna. Oh, sekarang, sekarang ini, Pak, ya. Liwus karma dadi anu ngalap mara wonten jabu. Ampura titiang Palungguh Cokor I Gusti. Titiang wantah parekan. Punten sareng nginggil adi titiang. Tepang rauh titiang mriki ka Karang Patih Panjang titiang wantah. Pacang nangkil majang. Wéh, sayuwakti titiang Gusti. Ayo, ayo. Yén sampun luwes Palungguh Cokor I Gusti malangsung ingkang raja busana, durusang medal Palungguh Cokor I Gusti. Arius sekarang magunang ayu kurang. Dadi terem-rem sira kanang jagat saya. Inggih Palungguh Cokor I Gusti, mapan niki wénten kapiameng sané wénten jagi kabaosan titiang majeng ring Palungguh Cokor I Gusti, durus-durus medal. Oh, iya. Oh, iya. Ada begitu terus. Titiang sampun siaga, napa siki? Titiang Palungguh Gusti. Terakanku bakal wangsana. Inggih, titiang, titiang. Awas, awas, sekarang udah, awas. Wéh, sampun, sampun, sampun. Ya, nami tak betul ada wantane suatu ayo. Wéh, ring swarga, Dut. Yan rereh titiang Gusti ring swarga loka. Sangadi Sang Hyang Yamadipati, Palungguh Cokor I Gusti. Sang Hyang Yamadipati. Sang Hyang Yamadipati, Hei, hei, Sang Hyang Yamadipati, hei. Ayo, sayuwakti, ayo, Gusti. Jago. Titiang. Iya. Mapan sampun lemah. Yan mangkana, kunjing kita. Tut puri lampah ulun. Inggih, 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 Gusti, inggih. Tut, tut. Ya. Tut puri lampah ulun. Tut. Ini. Bagus. Nggih, titiang, titiang. Apa ruang sanak begitu? Nggih, titiang, kalih Palungguh Cokor I Gusti. Apa anu suaja karya? Inggih, nawegang titiang majeng ring Palungguh Cokor I Gusti. Kawéntenan titiang pedak tangkil majeng ring Palungguh Cokor I Gusti dan jatios. Enak warah-warah marwat menegulu. Wéh, jatios titiang wantah nguniayang majeng ring Palungguh Cokor I Gusti. Mangkin jagaté ring Kediri Raja sampun keni becek. Malih siki, liari, dané Gusti Patih Madé. Adiang penampu arene ulun. Ampura. Nak warah-warah. Liari. Dané Gusti Patih Madé sampun kasor ring payudan. Nika pembela pati nglawan sisiane Walu Nateng Dirah. Arene ulun kapan mara wantah ring payudan. Inggih, Palungguh Cokor I Gusti. Jaga. Nggih. Adiang punapa? Nggih, titiang sakadi parekan ten uning napi. Wantah panjatios nunas pamargi majeng ring Palungguh Cokor I Gusti. Jaga, matur wangsanak kok gitu. Nggih. Ayo kita sumanangsaya. Yén sampun nyarengin Palungguh Cokor I Gusti, tiang ten taén. Das, das, gunung wiprayo abélo pati baru wonten kami dulu. Wih, yén sampun nika, titiang ngiring mungkin dengan. Ai. Wéh, Adi. Madri, oh gitu. Madri, Adin Beli. Alungguh tu kita mara wonten raja kedatuan. Donyan Adi sangsaya tekén padéwékan beliné. Iki Taskara Maguna Wiprayo abélo pati mara wonten iki. Né Taskara Maguna lakar ngabélo kénkén Adi kalah tekén sisiané Walu Nateng Dirah. Jaga. Iya. Matur wangsanak kok gitu. Enak tut puri lampah ulun. Taskara Maguna Wiprayo abélo pati. Bangun. Wisman Hyang Walu Nata. Wéh, yén sampun nika, panikan Palungguh Cokor I Gusti, titiang wantah ngiring. Duh, jani ngiring kemo. Rumahné Walu Nata. Iya. Laksana gitu. Nah, duh, duh. Né suba neked di perbatasan dirah né, tuh. Adi ana tahu kemurah tuh. Wéh, ada punyan. Kepuh, kepuh, gedé. Né, kéné, tuh, tuh, tuh. Nek, boleh. Anu asu araung-raung. Bangunin cicing. Cicing raung-raung. Ayo, jejak kéné, Dut. Eh, itu dia Walu Datu. Wéh, dia Walu Rateng dirah, Nyai. Yatna, yatna, begitu namanya jiwa Brahmana tuh. Siaga, siaga, Nyai, ngisi angkiannya, angkian Nyai né. Baskara Maguna Wiparya, angemet jiwa Brahmana tuh. Né sing jada lén, Baskara Maguna lakar ngamatiang anaké buka Nyai. Mapan kita angeluh Desti anerang jana. Mawinan mati-mati wong tanpa dosa. Mawinan nglarang madan Desti ngamatiang anaké sing ngelah beli. Raga? Iya. Enak, mangkat kita mawas menonton Wisman di Walu Datu. Dut. Ngomong, Dut. Mapan, tak singkit, sinadi, nak matiang sira. Mau nak sira, apa nak anu bangun tuh, kok, anu. Ada yang berapa? Rok, rok, Gusti. Merem. Rok. Jangan kado. Itu makan. Oh, iya. Ayo, bener. Beli, lari. Alon-alonnya nih. Alon-alon nih, alon-alon. Ken, ken. Aéng tuh. Aéng. Aéng. Ada apa, apa? Yang mangkana tak salah mengundang, ayo. Amawas mawan Bisma di dia baru datang. Yatna, yatna begitu. Wéh, tidak siap. Iya. Eh, Walu datang begitu. Eh, Walu datang, anak putra Jawa. Yatna, yatna kita amet jiwa Brahmana tu. Nah, siaga, siaga, Nyai. Siaga, Nyai. Baskara Maguna Wipraya, amet jiwa Brahmana tu. Né masih ada lén, maling ané maguna, lakar matiang anaké Nyai. Mapan Baskara Maguna weruh ring kesaktian tu. Mapan suba tawang ini kesaktian Nyai né. Yén metu geni marawantaning tungtung rambut tu. Yén pesu awiling, musuh boné. Kita anglarkan Aji Waringin Sungsang. Tuh, sing jada lén nglarang Aji Waringin Sungsang. Betul? Ya. Sampai cepetan dulu. Nggih. Iya. Amin gitu. Iya. Nggih, terus, terus, Gusti. Ayo, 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 ayo. Kénten niki léak mancu warga sampun. Tumebar aku maring saluring surya candra lintang penangkan. Orang maring penangkan. Mertawayu pinangan. Palungguh aku maring Danu Loka. Anak putra Ratna Baru Seta. Rupan aku tadi Seta. Aku tadi terima putra tulung. Sahanan liak nyembah aku. Sahanan liak watu hiko. Mapan aku bawakan Batara Siwa. Mapan aku bawakan Batara Siwa. Mai meliak. Tulung, mai tulung. Mémé wipraya beluk ring jagat alam. Mapan. Agung. Cocok berangkat. Berangkat, ya. Pangalan kita. Mudun maring Setya Wanamaya. Pedala Ratu Alit nih. Pangayah, pangayah mangda rega ring jeroan. Malih tiang matur niki panjang ring pangayah mangda ring jeroan. Pacang medal Ratu Alit. Background. Niki sané ketapa wau ngambil sisi kaum, nggih, ngambil sisi kaum.